Kembali, seorang jatuh menyarankan sang raja untuk membuat patung yang menyerupai Manggele. Para pemahat terbaik di Santero dikerahkan untuk membuat patung Manggele. Dengan mantra para datu, patung Manggele bisa bergerak dan menari-nari. Raja pun mulai kembali dan mengadakan pesta 7 hari 7 malam. Mereka menari bersama patung Manggale. Oma taringot tu bahasa Batakna. Dison taringot tu sigale-gale namargoar Manggale anak sesada sian sadaraja di tiki. Dison taringot tu bahasa Batakna. Dison taringot sigale-gale namargoar Manggale anak sesada sian sadaraja dung ditiki marporang mod sigale Manggale moding maralon harajaon asing pahamatean di si Manggale mabayan habok nirohan na marbagas tu salak raja asa herana mangulu muse Roma sadada tu mapaingoton tu raja asa dibayar patung na mirip tu si Manggale dungi aka panuhil na jagoi ira na manuhil patung ni si Manggale nung say dipake mahagogoon ni datui naing pidahon to dini asaroto dini si Manggale manonggopi patungi nungi jadi dibayan rajai ma pesta pitu hari pitu borngin dungi gawe marlas niroha marajai liate Jai Butiman taringot tu cerita di patung sigale-gale. Baris-baris ni gaja di rura panggolan mulu marsuru raja dai do soluan alai molo ni uluan loro hangomoan molo soni uluan loro hamagoa. Tapi gue umah.
mati mana naboi terpasang tami siap taringo tu patung si gale-gale. Rabani si borok merdu si tata tumpe bora si taonan tutong do bujot tatu de bata. Sonari rak marade mai tau tau no bata. Sude nakkan salu nakkan sekolah.